Selamat lemai sereta selamat begulai sejalai enggau Gempuru Sembiang Online lemai ti kepenudi. Tema gempuru kitai sepanjai tujuh lemai tu iya nya Kunchi Pengarap. Lemai tu begulai enggau aku, Shien Anak Semili, deka ngiring program kitai. Tau share video tu ngagai orang bukai nengah Facebook nuan ngambika mayuh agi orang nemu sereta diberekat nengah program tu. Kena mungka pengawa sembiang kitai lemai tu, kitai ngangauka bala pengiring lagu iya nya Jasmine deka ngiring kitai muji Tuhan. Lebuh atiku senang tauka lantang, tauka kena tuntung tusah. Nama penyadi tusah tauka senang, aku ingat selalu ka Jesus. Enti Sitan datai ka ngachau aku, arap aja ka Tuhanku. Iya kasih meda lalu ngiring aku Darah Jesus udah ganslanku. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, Thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Amat nyamai asai ati. Arapka jaku Jesus, aku endang arapka janji diberi Tuhan ke semua. Ati aku rindu selalu idup tagal darah Iya. Iya nyuci ke dosa. Muji Tuhan. Kitai ulih ngemesaika nama Tuhan ngena leka lagu ti manah bendar. Diatu, aku ngangauka Hilda ti deka besampika semua bala kitai. Aram kitai besampi. Apai kami, iya ke besai ba Kerajaan Surga, terima kasih Tuhan laban Nuan udah ngempuru tiap iku kami ba lemai tu ngambi kami ulih enggau gempuru online. Awakka Nuan berekat tiap iku kami, beri Roh Kudus Nuan ngambi ulih nekung pikir kami Tuhan, baka nya mega beri pengelandik pemandai ngagai guru ke ka meri pelajar legi Tuhan. Ampun dusa iya ke dah digaga kami, semua tu kami nyerah dalam nama Yesus Kristus iya ke jadi Juruselamat semua kami. Amin. Tu meh timpuh ti dianti kitai, iya nya kitai deka mendingka berita manah ti deka dikenataika Pastor Sammy Lee. Tajuk khutbah ti deka dikenatai iya, iya nya Pengarap Mai Pemenang. Anang ngelimpang diri ke bukai sebedau ambis pengawa sembiang kitai lemai tu. Selamat lemai semua lalu selamat datai ngagai seminar Kunchi Pengarap ba lemai kepenudi. Nyadi begulai enggau semua kitai, aku Pastor Semily deka bekunsika jaku Tuhan enggau semua kitai. Lalu batang randau kitai iya nya pengarap mai pemenang. Setiap iku kitai tentu enggai alah ba senentang bepekit. Kitai semua deka menang ba setiap pekit. Baik ke nya pekit lumba pantai, pekit lumba ai, pekit lumba terjun enggau pekit lumba ke bukai. Lebuh aku agi mit kelia, aku ka mai main nasin enggau orang bukai. Setiap kali bala kami sebuat main, aku enggau tim aku segi enggai alah. Kami selalu ka menang. Segi mayuh kali meh kami menang lalu bisi mega kami alah. Dalam pengarap mega, kitai enggai surut, enggai alah ari orang. Kitai deka ke pengarap kitai mai berekat enggau penguntung. Pengarap ti kedeka ke kitai iya nya pengarap ti mai pemenang. Bisi siti jerita ba bup Injil John bagi lima ayat satu ngagai 15 munyi tu. Udah bekau nya, Jesus mupuk ngagai siti agi gawai orang Judah di Jerusalem. Nyadi di Jerusalem, ba semak pintu bedus, bisi siti letung ti dikumbai Betsata, ti bisi lima buah serambi. Mayuh amat orang ke sakit, ke buta, ke lemi, enggau ke sakit bajung gali dalam serambi nya. Sida nganti ai ba letung nya beriak. Lebuh malaikat Tuhan nurun ngagai letung nya, ai dia beriak. Orang ke sakit ke dulu nurun ngagai letung nya lebuh ai nya beriak digeraika ari sebarang penyakit sida iya. Nyadi ba endur nya bisi siku orang ke sakit 38 taun udah pengelama iya. Lebuh Jesus meda iya lalu nemu iya endang lama udah gali dia, iya lalu bejaku ngagai orang nya, Kati nuan ingin digeraika? Ko orang ke sakit nya nyaut iya, Tuan, aku nadai orang ngulul aku ngagai letung nya. Lebuh ai nya beriak, lebuh aku benung nguji nurun, orang bukai ga dulu agi nurun ari aku. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Angkat nuan, bai tikai nuan bejalai. Tekala nya orang nya lalu gerai, iya ngambi tikai iya lalu bejalai. Utai tu nyadi lebuh Hari Sabat. Ba ayat ke-10, Nya alai bala tuai orang Judah lalu bejaku ngagai orang ke udah digeraika iya, Tu Hari Sabat. Nuan ngelanggar adat ngesan tikai nuan. Tang ko orang nya nyaut sida, Orang ke ngerai aku bejaku ngagai aku, ngasuh aku ngambi tikai aku lalu bejalai. Sida lalu nanya iya, Sapa orang nya ke ngasuh nuan ngambi tikai nuan lalu ngasuh nuan bejalai? Ba ayat 13, nyadi orang ke udah digeraika nya enda nemu sapa orang nya, laban Jesus udah melesitka diri ngagai tekang bala mayuh dia. Ayat 14, Udah nya Jesus betemu enggau orang nya dalam Rumah Sembiang, lalu bejaku ngagai iya, Nuan diatu udah gerai. Anang agi bedosa, enggaika utai ti jai agi ari nya nyadi ba nuan. Ba ayat ke-15, orang nya mupuk lalu madah ngagai bala tuai orang Judah. Ko iya, Jesus nya meh orang ke udah ngeraika iya. Tu baka letung Basata tauka Betesda ke sehari tu. Nadai agi ai lalu nadai agi pengawa ajih ti tau nyumanka sebarang penyakit ke nepan kitai mensia. Nama reti pengarap? Ba Bup Kudus kitai, Bup Hebrew bagi 11 ayat 1, reti pengarap nya enggau jaku iya ke asal diambi kitai nya jaku pitis. Lalu reti pitis tu iya nya pengarap, penaluk, bukti. Aki tuai nya endang besai pengarap. Iya arapka kuasa Tuhan, iya ngelala Jesus ari iya ke ninga taja enda ulih betemu mua. Iya taluk nganti ai letung nya beriak baru nyentukka Jesus datai ngagai iya lalu senurut iya ke perintah Jesus. Ko Jesus, Angkat lalu bai tikai nuan bejalai. Iya angkat lalu mai tikai iya bejalai. Iya enda minta dibai ngagai letung Betesda agi, tang terus ninga ke jaku Jesus. Utai ke dikereja ke iya nya meh bukti pengarap iya. Nama pelajar ke ulih diambi kitai ari senentang jerita tu? Nombor satu, arapka Jesus enggau penuh pengarap. Ba 1 Peter 5 ayat 6 ngagai 7. Ku iya ditu, Nya alai, diau enggau ati ti baruh, di baruh jari Allah Taala ti bekuasa, ngambika Iya ngangkatka kita tinggi ba maya ti patut. Serahka semua pengirau kita ngagai Iya, laban Iya ngidup kitai. Aki tuai tu endang semampai nyerahka diri enggau pengirau iya iya ngagai Tuhan. Iya enda kala mejal Tuhan dalam sampi iya. Iya enda kala nyumpah Tuhan ke disembahka iya. Iya idup enggau penuh pemaruh ati. Anang manggai ke diri ba penemu diri empu. Jaku dalam bagi 3 ayat 5 ngan 6. Panggai ke diri ba Tuhan enggau pengabis ati nuan. Anang manggai ke diri ba penemu diri empu. Awakka Tuhan seruran ngiring nuan nya baru Iya deka nunjukka jalai ti ngena ngagai nuan. Tu iya ke nombor dua. Lebuh Jesus nanya ke iya, Kati nuan inginka digeraika? Ko orang ke sakit nya nyaut iya, Tuan, aku nadai orang ngulurka aku ngagai letung nya. Lebuh ai nya beriak, lebuh aku benung nguji nurun, orang bukai ga dulu agi nurun ari aku. Iya enda amu. Iya enda mai pengeringat iya ngagai Tuhan Jesus. Enti orang ke enda sabar lalu enda nemu reti, penyabar nya datai ari Tuhan. Tentu orang nya mantaika penemu pengeringat iya, madahka orang dia jai lalu enggai nulung iya. Tang aki tuai tu enda. Jai ke orang. Iya manggaika semua ngagai Tuhan. Ketiga, pengarap enggau kereja badas. Dalam bup Masmur 37 ayat 3 ngagai 4. Panggaika pengarap kita ba Tuhan lalu kereja utai ti badas. Nya baru kita deka diau di menua tu lantang sereta likun. Ayat keempat, Gaga ati Tuhan, lalu Iya deka meri nuan utai ti dikinginka nuan. Setiap iku kitai orang Kristian ke deka Tuhan iya nya manggaika pengarap nuan enggau aku ngagai Tuhan. Kitai nadai begunaka kuasa bukai kelimpah ari Tuhan Jesus. Aki tuai ke beumur 38 taun nya nadai begunaka kuasa bukai. Iya udah nganti nyau lama lalu enda meh iya tebaika diri empu. Jam tauka utai ke nyadi nya bisi ba kuasa tangan Tuhan Jesus, lalu iya ngasai lantang enggau likun laban udah meri diri penuh ngagai Tuhan. Iya enda bejai ke orang ke enda ngangkatka iya ngagai letung nya. Iya enda bejai ke orang nya reti nya iya udah ngaga kereja badas ngagai mensia. Lalu pia mega ba senentang Hari Sabat, kitai tau ngereja pengawa badas baka nulung orang ke sakit baka jerita Jesus ke nulung ba letung Betesda maya Hari Sabat. Lalu kereja badas enda tau enda dikereja semua orang, baik ke Kristian enggau pengarap bukai. Kereja badas ngagai semua mensia nya ngelantangka ati Tuhan. Bala menyadi dalam Kristus. Keempat, giga Tuhan dulu ari semua utai. Matthew bagi 6 ayat 33. Tang giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kita. Lebuh kitai udah ngelala Perintah Tuhan Jesus enggau pengelurus Iya, lalu kitai ngereja utai ke dikedeka ke Tuhan taja utai nya pemadu mit. Iya deka merika kitai semua utai. Pengarap ke bisi ba kitai deka mai pemenang dalam pengarap. Lebuh Jesus datai kedua kali ila, Jesus deka ngangau ke semua mensia ke udah menang dalam pengarap sida iya masuk ngagai Perintah Iya. Dalam bup Matthew bagi 25 ayat 21, ko Tuan iya bejaku ngagai iya, Manah pengawa nuan. Nuan tu orang gaji ke manah sereta tetap ati. Nuan tau dikarapka ngemata utai ti mimit. Nya alai aku deka ngasuh nuan ngemataka utai ti mayuh. Tama ke dalam lalu sama gaga ati enggau aku. Aki tuai tu udah ngereja utai ke beguna amat. Iya semina nitihka jaku Tuhan. Utai ke dikereja iya tu mit, semina diasuh mai tikai iya, udah nya lalu bejalai. Kelima, kitai anang enda bisi pengarap lalu pengarap kitai anang enda bebuah selalu. Baka nya mega pengarap. Pengarap mati enti iya nadai pengawa dalam bup James bagi dua ayat 17. Pengarap kitai nya meh bisi ngembuan buah roh iya ke disebut dalam bup Galatia bagi lima ayat 22. Buah Roh Kudus nya meh, nombor satu, pengerindu, nombor dua, pengaga, nombor tiga, pemaik, nombor empat, pengeliat ati, nombor lima, penyiru, nombor enam, pemadas, nombor tujuh, penetap ati. Kitai deka menang dalam pengarap enti pengarap kitai nya bebuah lalu ngembuan buah Roh Kudus ba kitai. Pengerindu aki tuai tu iya nya enda begedi ke orang bukai taja orang bukai ulih nurun ari iya. Iya enda kutak-kutak nganu ke orang mayuh ke enda nulung iya lalu mai iya ke letung Batesda. Pengaga ke ditunjukka aki tuai nya. iya nya udah datai ba letung nya. 38 taun iya nganti nunjukka pengaga iya ba utai ke dianti iya. Pengarap iya mai pemenang lebuh iya betemu enggau Jesus. Pengidup orang Kristian harus damai. Laban damai tauka pemaik kitai bisi ba Jesus. Jesus meri pemaik ke aki tuai nya. Iya nerima berekat lebuh pemaik idup di dalam pengarap iya. Kitai orang Kristian enda tau enda liat ati nungaka penusah. Dunya enda ulih endur kitai idup meruan. Taja kitai mayuh penguji, penyakit, tang kitai enda tu enda sekali-kali ngelengkaka pengarap kitai. Pengidup meruan bisi ba pengarap Kristian kitai. Laban Jesus nya meh pengidup meruan. Lalu Iya bisi kunchi pengidup. Pemadas kitai ke orang tau dipeda dalam pengidup penyiru kitai ngagai orang. Jesus nunjukka penyiru sereta pemadas Iya ke kitai mensia nengah cherita tu. Penyiru enggau pemadas Jesus mai Iya ngagai Letung Betesda, ngusung orang ke sakit lalu ngerai kaki tuai nya. Simpul pelajar ungkup malam penudi tu. Jesus nya meh pangarap kitai. Barang sapa kitai bisi ba Iya, Jesus deka mai pemenang dalam pengarap Iya. Pemenang nya deka mai kitai semua ke Perintah Iya di serega. Lalu pia mega, kitai ke belaban enggau penyakit kubit, anang irau mai ati kitai, laban Perintah kitai dah meri atur ngagai kitai semua. Kitai deka menang ngelaban penyakit tu. Sampi ke semua bala pemimpin menua kitai, bala frontliners enggau semua nembiak Jesus lalu kitai semua deka menang dalam perang kubit tu. Pengarap deka meri kitai pemenang dalam semua hal laban Jesus nya meh pemenang ungkup kitai orang Kristian. Kati udah sedia nuan ngambi Jesus nyadika Juruselamat nuan, lalu deka nyerah ngagai Iya lalu dibaptisa? Anang laun, anang nganti agi. Hari penatai Jesus nyau semak ke datai. Jesus deka meri upah pengidup meruan ngagai semua mensia ke udah nerima Iya dalam pengidup sida iya. Haleluya! Puji Tuhan! Tuhan merekat kitai semua. Puji Tuhan, kitai udah mendingka berita manah ti udah dikenataika Pastor Semily ngagai kitai. Awakka semua leka ajar ti manah nya seruran nyadika bekal dalam idup kitai di dunya tu. Kena nutup gempuru sembiang kitai lemai tu, kitai ngangauka bala pengiring lagu kitai ngambika ngulu kitai muji Tuhan. Nampungka nya, Pastor Semidi deka besampi nutup gempuru sembiang kitai lemai tu. Aram kitai besampi, aku deka ngiring kitai dalam sampi penutup kitai. Apai ti di serega, terima kasih Nuan udah meri pemenang ngagai kami semua. Ngambika roh Nuan bejaku enggai semua kami ke ninga dalam siaran online. Ngambika Roh Kudus Nuan berandau ba sida lalu ngambika ati sida tebuka ulih nerima Nuan nyadi Juruselamat. Berekat sida iya lebuh bisi penguji datai, kelebih agi penyakit kubit ba menua kami tu. Beri pengelantang, beri penyabar, beri pemenang ngagai kami semua. Ngambi kami lantang diibun Nuan enggau pengasih Nuan. Berekat ngagai semua ruang bilik iya ke meda dalam program online sehari tu. Ngambi semua dijaga Nuan enggau melikat tuchi Nuan. Terima kasih Apai, Nuan udah ninga sampi kami, ampun penyalah dosa kami. Kami nyerah semua tu dalam nama Tuhan Jesus, Iya ke udah nyadi Juru Selamat semua kami. Amen. Mupuk aku, Tuhan merekat kitai semua. Amen. Terima kasih laban udah enggau kami dalam sembiang online lemai tu. Betemu kitai ila baru. Puji Tuhan, Haleluya, Amen.